Jinoe beralih kepada saudara saboh mak. Ya. Walil wahidi minal ikhwati awil akhawati li ummin as-sudusu. Walitsnaini fasa'idan minhum ats-tsulutsu, sawa'un dzukuruhum wa inatsuhum, kama taqaddama. Dan sabit bagi seorang dari saudara laki-laki atau seorang dari saudara perempuan, bagi saudara laki-laki atau saudara perempuan bagi seibu. Nah, dengan mati. Itu sudusu, seperenam. Nah, maaf. Saudara saboh mak ngon si maté, jeuet inong, jeuet agam. Meunyoe sidroe jih, seperenam, sudusu. Walitsnaini, sabit bagi dua droe, maka leubeh dua droe dari mereka, sidroe inong, sidroe agam nyang saboh mak. Itu sulusu, seupeulhèe. Nah, nyan ban saudara inong, saudara saboh mak. Saudara saboh mak. Jeuet inong, jeuet agam. Saudara saboh mak, atau lam bahasa laén, aneuk mak. Saudara saboh mak, jeuet inong, jeuet agam, saban. Meunyoe sidroe jih, seupeuenam, meunyoe na ék dua jih ateueh, seupeulhèe. Sawa'un, bermula sama itu agam mereka dan inong mereka. Sawa'un dzukuruhum wa inatsuhum. Bermula sama itu agam mereka dan inong mereka. Nah, bah. Peue neungieng bagoe? Neungieng lôn boh makna peue? Panukeun bermula sama nyan. Ya. Wal akhawatu li abawaini au li abin. Oh, kabeh. Keu inan sagai bicara keu saudara nyang saboh mak. Nah, inan. Nah, saudara nyang saboh mak, saban inong agam. Nyoe sidroe, seupeuenam, na dua watèe, seupeulhèe. Wal akhawatu li abawaini au li abin ma'al banati wa banatil ibni usbatun kal ikhwati. Bermula saudara perempuan bagi seibu sebapak atau saudara perempuan bagi sebapak. Hal keadaan saudara perempuan nyan ma'al banati, bersama anak perempuan sulbi. Atau bersama banatil ibni. Ya, cucoe bana agam. Ya, bah. Saudara inong. Apakah saudara inong saboh mak saboh yah nyang si maté? Atau saudara inong saboh yah, saboh mak si maté? Soalnya si maté na keubah aneuk inong. Atau na keubah cucoe bak inong, bak agam. Nah, artinya meuhimpon ikheun. Nah, nyoe bicara hana aneuk agam. Bicara lé si maté hana aneuk agam. Nah, dah hana ayah hai. Hai ka awai meuninggai ayah. Ya, bicara. Maté, si maté nyan, Ôn tacicik, ôn tacicik. Aneuk inong hana agam. Aneuk inong banati. Atau cit kadang aneuk inong pih hana, cucoe inong hana agam. Hanya seurah inong pat kak. Seurah inong kon kak. Adoe inong kak. Itu usbatun. Seurah inong nyan usbah. Ya. Seurah inong, meunyoe meusapat ngon aneuk inong, seurah inong usbah. Ha, bah. Nyan alif lam jinih. Al-akhawatu lam jinih. Al-banatu lam jinih. Artinya, lagée bunoe bantu makna jamak. Walau sidroe. Kal ikhwati. Pada surah lagée nyoe. Lam sapat ngon aneuk inong, seurah inong, asaba. Bak surah nyan. Nyan seurah inong kal ikhwati lagée seurah agam. Nah. Seurah inong bak surah nyan lagée seurah agam kal ikhwati. Nah. Fatusqitu. Fatusqitu. Ukhtun li abawaini ma'a binti al-akhawati li abin. Maka jipeugugur oleh ukhtu li abawaini, oleh seurah inong siboh bapak, bersama binti, aneuk inong lagée maté. Apakah binti sulbi atau binti ibni? Ha, maka jipeugugur oleh seurah inong siboh bapak. Pada saat seurah inong siboh bapak nyan meuhimpon ngon aneuk inong lé teumaté, soe jipeugugur? Akan seurah inong bagi saboh ayah. Akhawati li abin. Akan seurah inong bagi saboh ayah. Ya, artinya seurah inong saboh ayah gugur, hana meurumpok. Karena ka jipeuabéh lé seurah inong nyang saboh mak saboh ayah. Kan nyang usbah. Nah, hai meunyoe aneuk inong lé teumaté nyang na sidroe, seupeudua, tinggai seupeudua, seurah inong nyang mak saboh ayah, sabah-sabah. Meunyoe lé teumaté na keubah aneuk inong dua, dua watée, dua peureulée, tinggai seupeulée. Keu seurah inong nyang mak saboh ayah, asbah. Ya. Fal muradu bil akhawati wal banati al jinsu. Maka bermula yang maksud dengan lafaz akhawati lam matan, wal akhawatu li abawaini, dan dengan lafaz banati, ma'al banati, itu yang maksud jinih. Kon lafaz jamak. Kon geumaksud makna jamak. Tapi lafaz jamak. Maksud jinih. Alif lam jinih. Nah. Kamu? Nah. Meunyoe alif jinih, bateue makna jamak, bateue makna lafai. Sidroe kon agam, kon seurah inong cit. Dua kon seurah inong cit. Meunan jinih. Nyang keupeue jak boh fa, ci pike siat. Fal muradu. Nyan ci pike siat. Hai tacitéh, hai tajameun lom cit. Nyan bak fal muradu keupeue jak boh fa. Pakon han ngawoe mantong. Iban? Tuh, peujeulaih kata-kata akhawatu. Ya. Lam matan dua boh beuntuk lafai peugöt. Nyang peutama, wal akhawatu. Wal akhawatu li abawaini au li abin. Ma'al banati, nyoe ho fatusqitu ukhtun. Ka ngon mufrad. Fatusqitu ukhtun. Meunyoe mana akhawatu bunoe, kon maksud akhawat, kon maksud jamak. Nyan, bah. Maksud jeunès ukhtun. Berarti nyoe ka peugah ngon mufrad. Fatusqitu ukhtun. Li abawaini. Nyan hinan kita peuringat. Fal muradu. Maka boh fa. Ya, mana ni? Maka maksud dengan akhawat, walau lafai jamak, maksud dengan banat, walau lafai jamak, itu maksud jeunèh. Hana, kon makna jamak. Ya. Rawal Bukhariyu, telah meriwayat oleh Imam Al-Bukhari, anna Ibna Mas'udin su'ila an bintin wa binti ibnin wa ukhtin. Wah, sungguh Ibnu Mas'ud itu su'ila, ditanya orang. Ditanya orang akan dia Ibnu Mas'ud daripada seorang anak perempuan sulbi dan seorang anak perempuan dari anak laki-laki dan seorang ukhtin, saudara perempuan. Nyan ditanya lé ureuëng bak Ibnu Mas'ud, kiban taweuek pusaka. Maté jikeubah sidroe aneuk inong sulbi, sidroe cucoe inong bana agam, sidroe syedara inong. Faqala, maka berkata oleh dia Ibnu Mas'ud, akan pun kheun, "La aqdiyanna fiha bima qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Demi Allah, sungguh aqdiyanna, lôn huköm padanya masalah dengan ma, dengan huköm yang telah neuhuköm oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, la aqdiyanna. Hai lam kasam keu na wallahi likot. Lam jaweueb kasam. Demi Allah, neujaweueb lé Ibnu Mas'ud. La aqdiyanna. Sungguh lôn huköm baknya masalah dengan ma, dengan huköm qada yang menghukum oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deuh ma nyang geupeudai bak ma. Deuh ma qada nyang neuhuköm Rasulullah. Lil ibnati nisfu. Nah, sabit bagi sidroe aneuk inong itu seuperdua. Wali ibnatil ibni sudusu. Dan sabit bagi sidroe aneuk inong bana agam, sidroe cucoe inong, itu seupernam. Nya. Ka dua peureulée? Keu aneuk inong seuperdua. Keu sidroe aneuk inong seuperdua. Keu sidroe cucoe bana agam seupernam. Ka na dua peureulée. Wa ma baqiya bermula asabah. Ma nyang sisa ia ma, ma nyang tinggai ia ma, seupeureulée teuk. Falil ukhti. Nya, bermula ma nyang tinggai ia ma. Fali, maka dia ma tinggai bagi ukhti. Istilah ma baqiya nyan asabah. Istilah ma baqiya nyan asabah. Kon furud. Ya. Nyang keudali ukhtu. Meunyoe musafat ngon bintu, ukhtu asabah. Ya. Jadi istilah ma baqiya nyan asabah. Nyang keudali. Hadis riwayat Bukhari dari Ibnu Mas'ud. Nyang peugah Ibnu Mas'ud. Ya. Artinya neupeugah huköm lé Ibnu Mas'ud dengan huköm nyang neumeuhuköm oleh Rasulullah. Ya, bah. Ka. Ka abéh haba keu droe syedara. Syedara agam atau syedara inong. Ya, syedara agam, syedara, saboh mak, saboh yah. Tek, lhèe boh tahap kah? Syedara saboh mak saboh yah. Nyang keudua, syedara saboh yah. Nyang keulhèe, syedara saboh mak. Lhèe boh. Nah, syedara saboh mak saboh yah ngon syedara saboh yah saban. Saban. Cuman tahapan sagai. Nah, cara cok zakat saban, cuman tahapan cok zakat sagai. Artinya, meunyoe syedara saboh mak saboh yah na agam, padub nyoe, padub syedara saboh yah nyang meunan, tahapan kan. Ha. Syedara saboh mak, nyan purut jih. No? Syedara saboh mak, saboh yah. Nyang agam lé, nyang agam. Syedara saboh yah, nyang agam. Nyan asabah. Hana purut. Asabah. Nyang agam. Nah, syedara saboh mak, purut. Saban pih na agam. Sidroe seupeulhèe, seupeunam, dua seupeulhèe. Ya, nyan syedara saboh mak. Ha, ka. Ka, beuralih keu aneuk awaknyan. Nah, aneuk syedara. Nah. Wa banul ikhwati li abawaini au li abin kullum minhuma ka abihi ijtima'an wanfiradan. Bermula anak laki-laki dari saudara laki-laki. Ha. Wa banul ikhwati. Bermula anak laki-laki dari saudara laki-laki. Aneuk keumuen lé maté. Lé maté aneuk keumuen, aneuk keumuen, aneuk abang, ha? Aneuk abang. Agam cit aneuk abang nyan. Ya, mana aneuk keumuen? Banu. Bermula anak laki-laki dari saudara laki-laki bagi si ibu sebapak atau saudara laki-laki bagi sebapak. Nah, itu kullun minhuma. Bermula masing-masing dari keduanya kelompok. Kullun minhuma, bermula masing-masing dari keduanya kelompok. Kelompok aneuk keumuen. Aneuk keumuen rot abang nyang saboh mak saboh yah. Nyang keudua, aneuk keumuen rot abang nyang saboh yah. Nyan masing-masing keduanya lagèe ayah hai. Ka abihi. Itu sabit seperti ayahnya saja. Nisbah meuhimpon dan nisbah hana meuhimpon, terasing. Nyan ban. Nisbah meuhimpon, saudara nyang saboh mak saboh yah, meunyoe na dan na saudara nyang saboh yah. Nyang meuhimpon kheun. Saudara saboh mak saboh yah na. Saudara nyang saboh yah na. Bakri pusaka. Itreun keu saudara nyang saboh yah. Nyan ka lheueh peunjelasan meunoe. Artinya, meunyoe saudara lam saboh mak saboh yah na agam, padub saudara saboh yah. Meunan si aneuk awaknyan. Nyan meunan lé. Meunyoe lam kawan aneuk dari saudara nyang saboh mak saboh yah, hanjeuet peugah na agam. Sabab nyoe bicara agam, hana bicara inong. Banu. Banu. Aneuk dari saudara saboh mak saboh yah. Jipadok akan aneuk daripada saudara nyang saboh yah. Nyan meunyoe ijtimak, meunyoe bandua na. Nyan, bah. Meunyoe saboh sagai na, ka lagée saboh. Nyan. Nyang na aneuk bak syedara nyang saboh mak saboh yah. Hana aneuk keumuen bak syedara nyang saboh yah. Ka lagée nyan. Atau aneuk keumuen dari syedara nyang saboh mak saboh yah, hana. Nyang na aneuk keumuen rot saboh yah. Ka keu jih hareuta. Nyoe nyang bicara ayah jih hana lé. Ti maté nyang na tinggai aneuk keumuen. Nyan bicara. Ya. Fa fil infiradi yastaghriqul wahidu wal jama'atu al mala. Maka pada teurasing, surah infiradan, teurasing, nyang na aneuk keumuen rot syedara nyang saboh mak saboh yah, atau nyang na aneuk keumuen rot syedara nyang saboh yah, meuteurasing, jipeuhabéh oleh sidroe dan oleh ramé jih akan hareuta. Sidroe jipeuhabéh hareuta, ramé jih pih jipeuhabéh hareuta. Wa fil ijtima'i yasqutu ibnul akhi li abin bi ibnil akhi li abawaini. Dan pada meuhimpon aneuk keumuen rot syedara saboh mak saboh yah, na aneuk keumuen rot syedara saboh yah, na nyan ban. Ka keuh jipadok lé awak rayeuk akan awak ubeut. Hah? Jipadok oleh ureuëng rayeuk deurajat. Hai, saboh mak saboh yah ngon saboh yah. Kon rayeuk saboh mak saboh yah. Purée bandua bahu cot, ya, ma. Ya, dan pada meuhimpon, gugurlah ibnu akhi. Bangai gugur deungon ibnu akhi li abawain. Ya. Saudara. Saudara. Adik, abang. Nyan saudara keuh. Ya keuh saudara lam peurae, adik abang, saudara lam syariat, adik abang. Adik abang. Ya, adik abang kak meunyoe inong. Nyan bandua waréh. Meuninggai sidroe ureuëng, na tinggai adik, na tinggai abang, tinggai kak, nyan waréh. Mai nyang agam asabah, nyang inong purut, nyan meunan. Meunyoe meusapat bandua, inong jipeuasabah oleh agam. Lidzakari mislu hazzil untsayain. Watée saudara hana lé, sidroe si maté nyang na tinggai aneuk keumuen. Sidroe si maté nyang na tinggai aneuk keumuen. Nyan nyang meurumpok pusaka banu nyang agam dari ikhwati, dari syedara agam. Nyan aneuk keumuen. Aneuk agam dari syedara agam. Ya, banu ikhwati. Oh. Bèk ilèe tabicara aneuk bak seurah inong. Noh? Bèk ilèe tabicara aneuk bak seurah inong. Namo? Inong, aneuk inong bak seurah agam, hana meurumpok. Nyan nyoe ka ho. Aneuk keumuen kah? Aneuk keumuen. Ya. Jadi aneuk keumuen nyang na cok pusaka adalah aneuk keumuen nyang agam, rot seurah agam. Ya, bah. Apa? Pat ilat. Ha. Ilat peue? Ha. Aneuk agam bak seurah agam. Meurumpok. Aneuk inong bak seurah agam. Keu jih hana meurumpok. Peue ilat, peue alasan. Hék bak tapike. Ya, bah. Ha? Dan teukeudi lôn peugah hana patéh tu. Ya, bah. Teukeudi lôn peugah hana patéh. Lôn ci peugah ju lé. Ya, bah. Saudara agam jalur pusaka asabah. Saudara agam, jalur icok pusaka lé asabah. Jitreun keu asabah, jitreun keu asabah. Saudara agam jalur icok pusaka asabah. Asabah nyang na bak jih watèe hana lé jih, jipeutreun keu aneuk. Aneuk nyang teurimong asabah ya agam. Nyan ka lheueh, nyan éh teurimong. Ha, meunan. Ha. Ya, bah? Hana hina ada istilah ma'a lé. Nah, ha. Nya ka. Lakin yukhalifunahum ay aba'ahum fi annahum la yaruddunal umma minas sulusi ilas sudusi bikhilafi abaihim kama taqaddama. Ya, nyoe aneuk bak saudara agam. Jicok pusaka lé aneuk bak saudara agam lagèe cara jicok pusaka lé ayah. Sabab jih geulantoe ayah. Nyan. Peue na saban lagèe ayah mandum. Lakin. Nya, peureulèe geusidroe. Meunyoe hana geusidroe, meunurot carông geutanyoe, harôh tapeusaban mandum deuk. Nya, meunurot carông geutanyoe, makanya geulakin. Tapi yukhalifuna, menyalahi oleh mereka aneuk akan mereka ayah. Ya, mereka ya abahum. Ji menyalahi oleh mereka aneuk, aneuk syedara agam, akan mereka ayah. Pat menyalahi, pat hana saban. Pada bahwa sungguh mereka aneuk, aneuk bak syedara agam, tidak menolak oleh mereka aneuk akan ma, ma maté. Tidak menolak oleh mereka aneuk bak syedara agam akan ma maté. Dari peue hana itolak? Dari seupeureulèe keupada seupeureunam. Nyan, bah. Deungon seubalik bapak mereka. Bapak mereka nyan saudara lé si maté. Syedara agam. Ka lé si maté. Hah? Lé si maté. Na ikeubah ma. Na ikeubah saudara. Syedara agam. Berbilang saudara. Nam dua nanti kah? Nyang jatah pusaka mak seupeureulèe. Gara-gara na berbilang saudara, jitreun keu seupeureunam. Nama? Surah jinoe lé si maté jikeubah ma dan aneuk keumuen bak syedara agam. Jatah mak seupeureulèe, teutap seupeureulèe. Hai geusé lé Lé aneuk keumuen. Nyan ban. Hai geusé keuteupeunang. Nyan perbedaan. Ka saboh beda. Beda aneuk bak syedara agam deungon ayah. Ngon ayah syedara teupeuteka. Pat beda, meunyoe ayah lé syedara, ék geusé mak dari seupeureulée keu seupeureunam. Lé aneuk bak syedara agam, ha, ék teutap mak bak seupeureulée. Ha. Wala yaritsuna ma'al jaddi bi khilafi abaihim kama taqaddama. Dan yang kedua, perbedaan aneuk syedara agam ngon droe syedara agam. Dan tidak mengambil pusaka oleh mereka banul akhi bersama nek agam. Hana icok pusaka oleh mereka banu akhi, aneuk bak syedara agam, meunyoe meusapat ngon nek agam. Deungon seubalik bapak mereka. Seperti mana dahulu ya, ma. Ya. Lé si maté na ikeubah nek agam, na ikeubah syedara agam. Nyan syedara agam meurumpok pusaka. Meusapat ngon nek. Ka. Keujeuet santeut. Nek ngon syedara santeut. Nek ngon syedara, syedara santeut jih, syedara agam. Nyang keujeuet meurumpok pusaka, nek meurumpok pusaka, syedara meurumpok pusaka. Sabab santeut. Keujeuet santeut. Itanyoe taneuk seutôt nek teuh, rana tajak. Ci. Taneuk seutôt nek, rana tajak. Taneuk seutôt abang, rana tajak. Rot ayah teuh. Taneuk seutôt nek teuh, rot ayah teuh. Tatanyong bak ayah teuh, "Nyoe nek lôn?" Taseutôt abang, rot ayah tajak, tatanyong bak ayah teuh, "Nyoe abang lôn. Nyoe aneuk droe nyang tuha." Tatanyong. Nah, seutôt. Ya, jadi meusapat nek ngon syedara. Syedara agam meurumpok pusaka, nek meurumpok man cara na lhée boh cara jih. Nyan ka. Jinoe meusapat nek ngon aneuk keumuen lé teumaté. Artinya, aneuk agam bak syedara agam. Nyan hana meurumpok. Padub. Aneuk agam bak syedara agam, padub oleh nek. Ya, la yaritsuna. Hana icok pusaka oleh mereka, aneuk agam bak syedara agam. Meunyoe meusapat ngon nek. Padub. Ya, bah. Sabab bidang asabah dahulu oleh nek. Awai nek. Ka. Oh, lheueh nyan. Ka dua boh beda aneuk syedara ngon droe syedara, ngon droe. Wala yu'assibuna akhawatahum bi khilafi abaihim. Nyoe ho tapeutanyong bunoe. Nyoe perbedaan nyang keulhèe. Aneuk bak syedara agam ngon droe syedara agam. Wala yu'assibuna, dan hana jipeuasabah oleh mereka aneuk bak syedara agam, hana jipeuasabah akan syedara-syedara inong mereka, adoe-adoe yah inong. Deungon seubalik bapak mereka. Ha? Syedara agam na, lé maté syedara inong pih na. Lidzakari mislu, nyan asabah nyan. Lidzakari mislu nyan asabah. Jinoe aneuk keumuen. Ai bicara aneuk keumuen bak syedara agam, aneuk abang. Aneuk keumuen, yah agam na, yah inong na aneuk keumuen. Yah inong hana meurumpok. Seucara furud hana, seucara asabah, ha? Hana. Han ék jipeuasabah oleh aneuk keumuen yah agam. Ya. Pakon hai peuasabah, seudangkan santeut Kon meusanteut pih, saboh ma saboh yah ilom. Ha? Ha, Adam laén sidroe agam ka jeuet. Jih, aneuk agam, aneuk kumu nyoe bak abang jih. Aneuk kumu inong nyoe bak abang jih. Ha, nyoe hana. Saboh. Keu jih hai pah sabah, lé aneuk kumu agam, maka aneuk kumu inong. Nyang geukheun pah sabah adalah ureuëng nyang na jatah cok purut pada saat na agam gadôh purut. Nama? Ya. Dipah sabah, ureuëng inong jipah sabah oleh agam, ureuëng inong nyang na jatah purut. Karena na agam sajan geuh, purut nyan gadôh, cok deungon asabah. Jadi, aneuk kumu nyang inong memang hana jatah purut. Ureuëng hana jatah pusaka kiban neubi. Nah. Kon ka jeulaih? Nah. Zawil arham. Ya, bintul akhi, zawil arham. Nah. Padum boh ka beda? Ka lhée. Nyang peutama, lé aneuk kumu han ék geusé mak dari seupeuenam, dari seupeullhée keu seupeuenam. Nyang keudua, aneuk kumu meunyoe meusapat ngon nek, nyan aneuk kumu padub. Hana cok pusaka. Ya. Nyang keulhée nyoe, lé aneuk kumu nyang agam, han ék pah sabah keu aneuk kumu nyang inong. Nah, alasan han ék pah sabah ka lheueh nyoe. Karena memang ureuëng hana jatah pusaka. Wa yasqutuna fil musyarrakati bi khilafi abaihim al asyiqqai kama taqaddama. Wa yasqutuna, dan gugur oleh mereka, aneuk kumu, bak masalah musyarakah. Gugur mereka aneuk kumu bak masalah musyarakah, dengan sebalik bapak mereka nyang cakèk-cakèk, nyang saboh mak saboh yah. Ya, meunyoe nyang saboh syedara saboh yah, gugur sibunoe. Ya. Jadi teukeudi masalah musyarakah bunoe, ikeubah maté lakoe. Ma. Dua droe syedara nyang saboh ma. Bunoe akhôn li abuen. Pinah akhôn li abuen, peuduek ibnu akhôn li abuen. Nyan nyang bicara jinoe. Ka? Gugur. Gugur. Keujeuet gugur. Keu lé sidroe inong peulahé. Sabab alasan bunoe akhôn li abuen suah peumeukongsi ngon syedara saboh mak bunoe bak seupeullhée, karena sidroe ureuëng peulahé. Watée saat ka, kon droe jih akhôn li abuen, ka aneuk jih. Gugur. Nyoe bak masalah musyarakah. Pakon? Keu lé sidroe ureuëng inong nyang peulahé. Aneuk kumu nyan ngon syedara saboh mak. Nah, bah. Ah, ka abéh. Ka abéh haba keu banul ikhwati, keu aneuk kumu. Ya.